Bore da, croeso cynnes iawn i roedfa bore yma yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Meirion sy'n arwen ni, ddiolchgar iawn ti Meirion am gymryd y roedfa bore yma. Ac cofiwch ar ôl y roedfa wedyn, mae yna gyfle i ni fwynhau paned gyda'n gilydd a chymdeithas gyda'n gilydd. Ac yna mae yna ysgol Sul i'r plant, dim yn gweld lot o blant mae bore yma eto, a gydolion am tua cwarter i 12. Yn ystod yr wythnos, mae fan hyn am gwarter i 8 nos Fawrth yn hyfryd cael eich cwmni chi fyna. Ac yna nos Iau cyfle i drafod emyn ar-lein gyda Wyn. A dydd Gwener, amser paned eto fan hyn yn y bore am 10 o'r gloch ac yna'r clybiau plant a phobl ifanc yn ailgychwyn nos Wener am 6 ac yna am 7 i'r rai hun. Bore dydd Sadwrn, yn ychwanegol yr arfer, mae yna frecwast merched. Dwi'n siŵr os chi'n gael fe'n frecwast merched mwyach, ond cyfarfod i'r merched am 10 fi'n meddwl, yn hi Ceri, a mae Ceri yn arwen ar y pwnc gweddi diolchgarwch. Felly hynny am 10 bore dydd Sadwrn. Ych chi'n mynd siŵr ble mae Ceri'n byw yna, newch cael sgwrs gyda Ceri neu Meirion wedyn. Mae Ceri lot o'r plant a'r pobl ifanc a hefyd rai hun yn mynd i fod yn mynd i Aberystwyth ar gyfer y aduniad gwersylloedd. Felly cofiwch am y plant a rhai hynny sydd yn arwen yn ystod y dydd yn Aberystwyth. Mae hynny dydd Sadwrn nesaf. Mae casgliad y mis ar gyfer mis Tachwedd yn mynd at waith Tom a Nerys sydd yn gweithio gyda Chynhadon. Oedd Nerys yn rhannu, fi'n credu cwpl o wythnosau nôl gyda ni. Ac yna, felly bod chi'n gweld bod y banc bwyd dwi ddim bod ni wedi anghofio mynd y fe, ond o'n nhw ddim yn casglu fath o sethau yma digwydd, ond byddai'n mynd dydd Iau. Felly, os chi ddim wedi cyfle ni wedi anghofio am y banc bwyd, ych chi dal eisiau rhoi, yna mae cyfle i ddod yn nwyddau cyn dydd Iau, a wedyn byddwn ni'n mynd lawr ar nwyddau pryd hynny. Bydd na oedfa yma heno am 5, os dyw e'n mynd, a bydd Wyn Hughes yn arwen yr oedfa honno, tra bod Emyr yn llenwi pwlpid yr Heath yn lle Wyn. Ac hefyd mae Gwydion yn arwen oedfaon yn Llanelli, ni'n cofio amdano fe hefyd. Ac wythnos nesaf, os dyw e'n mynd, bydd Emyr yn arwen ni am 10 y bore a 5 y prynhawn. Wel, dyna'r coeddiadau. I'r oedolion, ty beth, nes mlaen. Ni'n mynd i fod yn edrych ar Salm 5, gobeithio, gyda'n gilydd. Ac yn Salm 5, mae'r salmydd, neu Dafydd, yn dechrau, bron yn dechrau i Salm trwy dweud, arna ti y gweddiaf arglwydd, yn y bore fe glywi fy llais, yn y bore paratoaf ar dy gyfer, ac fe ddisgwyliaf. Wel, newn ni baratoi am yr arglwydd gyda'n gilydd nawr yn y bore, trwy droi ato fe mewn gweddi a disgwyl arno fe. Gadewch i ni weddio. Arglwydd Dduw, ni am godi ein lleisiau, ein cri, ein golygon, ein llygau i y bore yma, yn gwybod mae pob peth da yn dod. Ac o Dduw, felly ni'n dibynnu arno ti wrth ddod at ein gilydd. Ni'n gweddio i ti, yn paratoi ni nawr i addoli di. Ni'n dod i gyffesu bod ni ddim yn deilwng, bod dim byd ohono ni'n hunain sy'n heiddi dod i'th bresenoldeb di, ond ni'n dod felly yn dibynnu yn llwyr
ac yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, bod ynddo fe, bod ni'n cael yn derbyn ganddo ti, bod ni'n cael maddeiant pechodau, bod ni'n derbyn llawenydd dealltwriaeth ti. Ac felly derbyn i arglwydd ni'n gofyn yn ei enw fe. Arglwydd ni'n gweddio i ti symud bob peth arall o'r neilltu, i ni gael ganolbwyntio ar dy harddwch ti, i gael clywed yr hyn sydd gyda ti ddweud wrthon ni. A trwy dysbryd bod ti'n cymhwyso y gair ti wedi paratoi trwy meirion i ni y bore yma, i'n calonau ni fel unigolion ac fel eglwys, fel bod y clod a'r mawl, y parch a'r bri, i gyd i'n harglwydd ni. O Dduw, derbyn ni felly, yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist, mwyn i ogoniant ti. Amen. Wel, diolch yn fawr am ddod. Mae yr eglwys y bore yma fel yr eglwys fore arwasgar rannau eraill o Gymru. A mae hwnna'n dda i'n atgoffa ni bod ni yn perthyn i'r saint trwy'r wlad, yn wir trwy'r byd. Ac yr emyn gyntaf, y bore yma 21 yn Crym Mawl, coronau, rowch ar ben yr oen a'r orsedd nef. Ni chan angylaidd nefol gor i neb, ond iddo ef. Wel, gadewch i ni ymuno yn y gan. Coronau rowch ar ben yr oen a'r orsedd nef, ni chan angylaidd nefol gor i neb ond iddo ef. Fy enaid can i'r hwn, i farw yn dyle, trwy dragwyddol debnyd oes gwell ar ddaiar nac na neb. Cododd o'r bedd yn ddiw, gorffagodd angau gawr, a'i rymach i bolweliran, a'i fuddugoliaeth fawr. Esganodd Iesu fri, a chanwn fythau glod, trwy Aberthon tragwyddol oes, ddaw i ni uwch yr hod. Ef brenin cariad yw, o gwelai glwyfau ef, fe'i gwelir mewn gogonian pyr, yn eich dernef yn ef. O llangylion nef, yn plygu pen bob un, mwyn osgoi y disglair mawl, ddaw oedd i'r gelion cyn. Mae tairnas Cris fel llaw, coronwch frenin hydd, na foi drafeloedd mwy drwy'r byd, dim trais na sôn y clydd, a'i dinas ac wfri, llawn o'i ogoniant ef, a chan cenhedloedd hyd bob un, a'i foliant yn y nef. Rowch goron ar ei ben,
Wel, gadewch i ni blygu o flaen y brenin yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch i ti o arglwydd Iesu am gyfle y bore newydd hwn, yr wythnos newydd hon, i ddatgan pob clod, pob anrydedd, pob mawl, pob bendydd i ti. Ti sy'n haeddu pob coron, pob anrydedd. I ni'n diolch o arglwydd. Mae ti yn dy fab sydd yn cynnal y byd. Mae ti yn dy fab yw pen yr eglwys. I ni'n diolch o arglwydd ein bod ni'n gallu dod y bore yma i ddatgan. Mae mawr a rhyfedd a gogoneddus yw ein brenin ni. I ni'n diolch dy fod ti'n frenin dros angau, i ti wedi gorffygu'r bedd, wyt ti'n frenin o arglwydd bywyd tragwyddol. Ac yn dy law di, y man bywydau ni, ac o arglwydd i ni'n diolch i ti am nerth y bore yma ac am anadl i fod yma ac i dy addoli di, cyd addoli. I ni'n diolch am bob cyfle yn ystod yr wythnos i droi ata ti yn bersonol ac yn teuluoedd o bosib, ond i ni'n diolch y bore yma, ni'n cael dod at yn gilydd i gyd ddyrchafu ac i gyd ganu. Ac o arglwydd i ni'n gweddio bydd yn bresennol yn ein plith ni. Gad i ni ymdeimlo o arglwydd yn y cyfnod yma fyddwn ni gyda'n gilydd. Mae nid ofer a gwag yw ein geiriau, y gan, y bregeth, y weddi hon, ond efo ti yma yn cwrdd â ni. I ni'n diolch bod ni'n cael cwrdd â'n gilydd, ond o arglwydd. Yr cyfarfod hyfryd, ryngon ni a thi, ni yn dlawd, yn meddu dim, a ti yn rhoi popeth i ni yn efengil ein harglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch o arglwydd fod na gynhaliaeth wedi bod yn ystod yr wythnos aeth heibio. I ti'n gwybod o arglwydd am bob manylun o'n bywyd ni. I ti'n gwybod o arglwydd wrth i ni godi, wrth i ni noswylio, yn wir yn ystod oriau nos, ni hynna ac ni chwsg ceidwad Israel. I ni'n diolch am y gofal, i ni'n diolch o arglwydd am gysuron, bwyd a dillad, noddfa ein haelwydydd ni. I ni'n diolch i ti o arglwydd am bob cymorth ac yn gweddio o arglwydd y bydd i di eto yn atgoffa ni ar ddechrau'r wythnos yma bod ti byth yn gadael dy bobl. I ni'n ymwybodol o arglwydd o problemau, siomedigaethau. I ni'n ymwybodol o arglwydd o beichiau hynny mae rai yn cario hyd yn oed y bore yma. Cyn ni'n gweddio, byddwn ni'n cael pob gras i daflu'n beichiau ar yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch am yr addewid i fod e'n cynnal pob baich, pob pwys. I ni'n diolch fod e wedi dal pwys ein aiogrwydd ni, bod e wedi cymryd dioddefaint a digofaint yn lle ni, ac i fod e felly'n gwbl abl i gario pob baich. I ni'n diolch am ei wahoddiad caredig, deiwch ata fi, pawb sydd yn flinderog ac yn llwythog, ac i ti'n gwybod am y blinder, ac i ti'n gwybod o arglwydd am y llwyth, ac i ni'n diolch dy fod ti wedi addo yn cario ni fel petai, fel bugail da yn codi weithiau yr ŵyn bach a'r ddafad clwyfedig i ti'n cario ni. Ac i ni'n diolch am y gofal fod y breichiau tragwyddol yn dyn oddi tanom. I ni'n diolch i ti o arglwydd i ti gyda ni yn y tristwch a'r gofid a'r colledion ac i'r rhai sydd wedi profi y fath bethau o arglwydd i ni'n cyflwyno nhw yn dyner i ti. I ni'n diolch hefyd fod ti gyda ni yn y Llawenydd
ac yn y dathlu. Ac yn ni'n diolch i ti ddoi am briodas hapus Einion a Naomi, ac yn ni'n cyflwyno nhw nawr i ti fel par priod, byddi di gyda nhw. Ni'n gweddio byddi di gyda'i teuluoedd nhw. Ni'n gweddio bydde'r briodas ddoi wedi bod yn dystiolaeth eto o berthnasedd Duw a'i fab Iesu Grist a'r cwlwm, y cyfamod sydd o gwmpas dy bobl, ac y byddi di'n nerthu dy blant nawr a gwir a gragedd mewn teuluoedd i gadw a ddined ac i brofi dy agosatrwydd di ar yr aelwyd ac mewn perthynas. Ni'n gweddio eto dros blant a phobl ifanc y capel. Ni'n gweddio byddi di'n cynnal nhw nawr eto wrth nhw fynd yn ôl i'r ysgol y fori, y rai sydd mewn colegau lleol, y rai sydd yn Cristnogion y bydden nhw'n dystiolaeth i ti. Byddi di'n bendithio gwaith a thystiolaeth yr eglwys hon, ac byddi di o arglwydd yn bendithio pregethiad y gair yn y ddinas yma heddi ac ar hyd a lled ein gwlad ni, y gwledydd, ein cyfandir ni, ac yn wir trwy'r byd. I ni'n ymwybodol fod na un teulu ryngwladol ac o arglwydd ti sydd wedi addo adeiladu dy eglwys. Ac i ni'n dal yn dyn fel petai yn yr addewid yna, pan fod na chwalu, pan fod na ddirywio, pan fod na cyfnodau tywyll yn dod, hyd yn oed dros dystiolaeth yr eglwys. Fe allwn ni gyda'r salmydd ofyn i ti o arglwydd i gyfodi, deffro, gwisg dy nerth yw ein gweddi ni, o brydferth gwaith llaw braich yr arglwydd, fel yn y dyddiau gynt a fi am lyga dy alluogrwydd, o am fwy o nerth a mwy o rymister, yr ysbryd glân yn ein plith ni, ar y gair ac yn ein calonnau ni, ac yn ein cymdeithas ni, o arglwydd i ni'n gweddio fydd na chwalu o arglwydd ar ddiwiau ffals y byd yma. Fydd na ddymchwel ar allorau o arglwydd diwiau gwag y byd yma, ac fydd na godi ac dyrchafu ar dy enw di. Arglwydd Cliw, ein gweddio ni'r bore yma wrth i ni ofyn y cyfan gyda maddeiant personol o bob pechod a bai yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, ni'n troi am yn darlleniad cyntaf ni'r bore yma i Efengil Iowan. Efengil Iowan, pennod 13. Iowan 13. Ar drothwy gwyl y Pasg, yr oedd Iesu'n gwybod fod ei awr wedi dod, iddo ymadael ar byd hwn a mynd at y tad. Yr oedd wedi caru'r rhai oedd yn eiddo iddo yn y byd ac fe'i carodd hyd yr eithaf. Yn ystod swper, pan oedd y diafol eisoes wedi gosod yng nghalon Judas fab Simon Iscariot, y bwriad i'w fradychu ef, dyma Iesu ac yntau'n gwybod bod y tad wedi rhoi popeth yn ei ddwylo ef a'i fod wedi dod oddi wrth Dduw a'i fod yn mynd at Dduw, yn codi o'r swper ac yn rhoi ei wisg o'r neilltu, yn cymryd tywel ac yn ei glymu am ei ganol. Yna tywalltodd ddŵr i'r badell a dechreuodd olchi traed y disgyblion a'i sychu ar tywel oedd am ei ganol. Daeth at Simon Pedr yn ei dro ac meddai ef wrtho, arglwydd, a wyt ti am olchi fy nrhai di? A tebodd Iesu ef, ni wyddos ti ar hyn o bryd beth yr wyf am ei wneud, ond fe ddoi i wybod ar ôl hyn.
Meddai Pedr wrtho, ni chaid i olchi fy nrhaid i byth. A tebodd Iesu ef, os na chaf dy olchi di, nid oes lle i ti gyda mi. Arglwydd, meddai Simon Pedr wrtho, nid fy nrhaid yn unig, ond golch fy nwylo am pen hefyd. Dywedodd Iesu wrtho, y mae'r sawl sydd wedi ymolchi drosto yn lân i gyd, ac nid oes arno angen golchi dim ond ei draed. Ac yr ydych chwi yn lân, ond nid pawb ohonoch. Oherwydd gwyddau pwy oedd am ei fradychu, dyna pam y ddywedodd, nid yw pawb ohonoch yn lân. Wrth iddo olchi ei traed ac ymwisgo a chymryd ei le unwaith eto, gofynodd iddynt, a dych yn deall beth yr wyf wedi ei wneud i chwi. Rydych chwi'n fy ngalw i yn athro ac yn arglwydd, a hynny'n gwbl briodol oherwydd dyma wyf fi. Os wyf fi, felly, a minnau'n arglwydd ac yn athro, wedi golchi eich traed chwi, fe ddylech chwythau hefyd olchi traed eich gilydd. A rwyf wedi rhoi esiampl i chwi. Yr ydych chwythau i wneud fel yr wyf fi wedi ei wneud i chwi. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, nid yw unrhyw was yn fwy na'i feistr, ac nid yw'r un a anfonir yn fwy na'r un a'i hanfonodd. Os gwyddoch y pethau hyn, gwyn eich byd os gweithredwch arnynt. A wedyn ni mynd at ddiwedd y benod, lle mae'r arglwydd Iesu Grist yn dysgu y gorchymyn newydd. Adnod 31. Ar ôl i Judas fynd allan, dywedodd Iesu, yn awr y mae mab y dyn wedi ei ogoneddu, a Duw wedi ei ogoneddu ynddo ef. Ac os yw Duw wedi ei ogoneddu ynddo ef, bydd Duw yntai yn ei ogoneddu ef ynddo ei hun, ac yn ei ogoneddu ar unwaith. Fy mhlant, am ychydig amser eto o byddaf gyda chwi, fe chwiliwch amdanaf ar hyn a ddywedais wrth yr Iddewon, yr wyf yn awr yn ei ddweud wrth i chwi hefyd, ni allwch chwi ddod lle rwyf fi'n mynd. Rwyf yn rhoi i chwi orchymyn newydd, carwch eich gilydd, fel y cerais i chwi, felly yr ydych chwythau i garu eich gilydd. Os bydd gennych gariad tuag at eich gilydd, wrth hynny bydd pawb yn gwybod mai disgyblion i mi ydych. Amen. Wel, mae Siôn Aled wedi myfyrio ar y geiriau hynny ac wedi rhoi emyn i ni. 19 yn yr atodiad. Er fod i ogoniant cyflawn gyda'r dad cyn bod y byd, oedd yn haeddu uwch dychymyg mawl ynghylion nef i gyd, roedd gogoniant mwy ryfeddol pan ddibrisiais hyd y hun. Duw mewn cnawd yn mynnu gwisgo tywel gwasanaethwr dyn. Godwn ni ganu ac wedyn ni ma' na blant yma, a mi Bedwyr yn dweud stori wrthoch chi. Oedd yn haeddu
Does dim lot o chi. Mae dal yn werth o'r mlaen. Iawn. Nath yn Cymerion sôn am rhywbeth oedd wedi digwydd ddoe. Pwy oedd yn gwrando? Oedd na rhywbeth wedi digwydd ddoe, a oedd lot o pobl capel yna. Priodas, cywir. Einion a Naomi wedi priodi. Pam chi'n meddwl oedd Einion a Naomi eisiau priodi? O'n nhw'n hoffi ei gilydd. Hyd yn oed mwy na hoffi, o'n nhw'n caru ei gilydd. Okay? O'n nhw'n caru ei gilydd. So, o'n nhw eisiau priodi. Iawn? Ni ddim wedi priodi. Ydyn ni dal yn gallu caru pobl? Ydyn. Pwy ni'n gallu caru? Mam a dad? Brodyr a chwiorydd? Falle chi ddim wastad yn hoffi nhw. Chi siwr o fod yn caru nhw, deep down. Pwy arall ni'n gallu caru? Mam gi at a ci, so teulu. Ni'n gallu caru ffrindiau, neu hyd yn oed yn gallu caru pobl ni ddim yn nabod. Sut ydyn ni'n dangos cariad? Na'r cwestiwn nesaf. Sut ni'n dangos cariad i pobl? Parch. Mae hwnna'n pwysig iawn. Dangos parch ar bobl. Mae hwnna'n ffordd o ddangos cariad. Beth arall? Bod yn garedig. Rhywbeth ti'n neud bron bob dydd Sul a bron bob clwb. Ti'n rhoi cwtch. Ti'n rhedeg lan a rhoi cwtch, yn dwyt ti? Mae cwtches yn ffordd o ddangos cariad. Mae siarad gyda pobl. Mae chwarae gyda pobl. Chwarae'n deg fel arfer yn dangos mwy o cariad. Beth arall? Fi'n dechrau rhedeg mas o syniadau. Os mae rhywun yn drist, helpu nhw. Mae hwnna'n un pwysig. Ond hyd yn oed cyn helpu nhw, os ni'n caru nhw, mae gweld rhywun yn drist, siwr o fod yn neud ni'n drist. Iawn? Os chi'n gweld brawd neu chwaer wedi brifo, neu ffrind chi wedi brifo, mae'n neud chi tipyn bach yn drist hefyd, yn dweud? Ond wedyn, ni'n gallu helpu nhw hefyd. Ni'n gallu trial codi nhw lan, helpu nhw. Mae'n byth bynnag ffordd maen nhw angen help. Okay? Nawr, pam chi'n meddwl fi'n siarad am cariad heddiw? Oedd priodas Einion a Naomi ddoe, ond pam fi'n sôn am cariad heddiw? Achos mae'n Sul y cofio, da, iawn ti. O'n i ddim yn cofio hwnna. Ond, ar dydd Sul, ni'n cofio cariad Duw tuag ato ni. Iawn, ni'n gallu cofio cariad Duw tuag ato ni. A ni eisiau rhannu'r cariad yna gyda pobl arall. Okay? Ni eisiau rhannu'r cariad gyda pobl arall. Nawr, mae Duw yn amazing. Mae e wedi caru ni. Bod ni weithiau wedi gwneud pethau drwg, mae dal yn caru ni. A ni eisiau rhannu'r cariad yna gyda pobl arall. Ond beth sy'n mwy amazing na hwnna, mae Duw yn nabod ni, a mae'n gwybod beth sy'n dda i ni. Okay? Mae'n gwybod beth sy'n dda i ni. A mae dangos cariad i pobl arall, mae'n dda i nhw. Okay? Mae fi neu rhieni yn edrych ar ôl chi. Maen nhw yn edrych ar ôl chi, achos maen nhw'n caru chi. Mae hwnna'n dda i chi, yn dyw e? Ond mae Duw yn gwybod beth sy'n dda i ni hefyd. A mae dangos cariad o pobl arall, ddim jyst yn dda i nhw, ond mae'n dda i ni hefyd. Ac mae'n helpu ni os ni'n dangos cariad at bobl arall. Ond mwy na hwnna i gyd, mae'n bwysig cofio, yr unig ffordd ni'n gallu caru yw achos oedd Duw wedi caru ni yn gyntaf. Y holl bethau drwg ni'n neud, oedd Duw wedi rhoi mab e. Fi eisiau chi ddychmygu dad chi, okay? Mae rhywun mewn trafferth mawr. Falle bod e ddim yn nabod y person yma, falle bod y person yn person drwg. Dychmygwch dad chi yn dweud, dim ots, na i lladd plentyn fy hun i achub y person yna. Bod hwnna'n stupid yn bydd. Ond dyna beth mae Duw wedi wneud. Mae Duw wedi wneud hwnna i achub ni i gyd. Dyna maint cariad Duw tuag ato ni. Mae'n huge. Okay? Mae'n bwysig cofio hwnna. Nawn ni weddio a wedyn gewch chi fy nôl i ystod lawr. O Dduw, ni'n diolch i ti bod yna cymaint o ffyrdd gwahanol i ddangos cariad tuag at ein gilydd. A ni'n diolch bod ti wedi wneud hwnna i helpu ni ac i helpu bobl arall. Ond ni'n diolch yn fwy byth bod ti wedi caru ni yn y lle cyntaf. Bod ni ddim yn heiddi cariad ti, ni'n diolch bod ti dal yn dangos y cariad a wedi achub ni. Amen. Reit, gewch chi fi nes lawr. Wel, fe ganwn ni unwaith eto 118, os ych chi'n defnyddio llyfrau, Grym Mawl 1. Add fwynaf fyrenyn, dynol a dwyfol 1. Ryfeddod nef ei hun, yn ddyn
ac yn dduw. Tragwyddol air y nef, creo'r yn gnawd i'w ef. Yma yn plygu i lawr a golchi ein traed. Chi'n gweld bod yna thema. Fe godwn ni ganu. Fwy na fy frenin, dynol a dwyfol un, ryfeddod nefau hun, yn y ddyn ac yn y ddiw. Tragwyddol air y nef, cydwr yn y gnawd i wef, yma yn y plygu lawr a golchi ein traed. O'r celwch, cariad nid oes uwch. Plygwch a ddolwch, can y sôn i'w eich sydd yn y haeddi'r clod, herffaith di bechod, ysgod i fyddod, a marw ar groes. Dioddefodd dros omni, concrodd drwy Aberthryd, o'r ddydd odd yn fyd, maddeuodd fy mai. Doedd hi'n credogioch, cariad nid oes uwch. Plygwch a ddolwch, can sôn i'w eich Doedd hi'n ebdyw ei hun, gobaith colledig ddyn, cariad di derfyn, ddatgyddiwyd anghrist. Gwelwch ein harglwydd cyn, plygu yn y dyneru, godi ein dyndod ni i entrych anef. O'r fath i'r celwch, cariad nid oes uwch. Plygwch a ddolwch, Wel, y troion diwetha rwy wedi pregethu yma, i ni wedi bod yn mynd trwy Thessalonied, lle bod chi'n cofio, ond yn y benod gyntaf, fe welson ni rhywbeth o nodweddion eglwys Thessalonica, ac yn wir nodweddion pob gwir eglwys.
Ar ddiwedd y benod gyntaf, fe welon ni rhywbeth o neges a chenhadaeth yr eglwys. Yr ail benod ar y dechrau, fe welson ni rhywbeth am weinidogaeth yr eglwys. Weinidogaeth Paul i'r eglwys fel model o weinidogaeth eto pob eglwys. Wedyn ni fe aethon ni mlaen i weld rhywbeth am ddioddefaint yr eglwys. Fe ddechreuodd yr eglwys yn Thessalonica trwy gynnwrf a chynen mawr, ac fe aeth y dioddefaint ymlaen, a fe welson ni rhywbeth o addewid Duw i fod gyda'i bobl, fod na bwrpas, fod na gynllun gan Dduw hyd yn oed yn y dioddefaint. Mae bod yn fyw yn fawr rhyfeddod mewn ffwrneisi sydd mor boeth. Wedyn ni yn y bedwaredd benod, ar y dechrau fe welon ni rhywbeth o sancteiddrwydd, glendid, purdeb yr eglwys, ac pa mor ymarferol oedd hynny wrth i ni feddwl am y defnydd o'n cyrff a'r ffordd i ni'n ymateb i'n gilydd ar bob lefel. Wel, i ni wedi cyrraedd canol y bedwaredd benod, ac fe ddarllenwn ni adnod 9 i 13. Ynglŷn â chariad at eich gilydd, nid oes arnoch angen i neb ysgrifennu atoch, oherwydd yr ydych chwi eich hunan wedi eich dysgu gan Dduw i garu eich gilydd, ac yn wir, yr ydych yn gwneud hyn i bawb o'r credinwyr trwy Facedonia gyfan, ac yr ydym yn eich annog gyfeillion i ragori fwy. I roi eich bryd ar fyw yn dawel a dilyn eich gorchwilion eich hunan, a gweithio a'ch dwylo eich hunan, fel y gorchmynasom i chwi. Felly, byddwch yn ymddwyn yn weddaidd yng ngolwg yr rhai sydd y tu allan, ac ni fydd angen dim arnoch. Yn yr adnodau yma, mae Paul yn meddwl am tu fewn yr eglwys. Sut i ni yn yr eglwys gyda chyd Cristnogion. Ac wedyn ni, mae yna gydbwysedd hyfryd yn y gair wastod, mae'n meddwl am yn ymddygiad ni y tu allan i'r eglwys. Mae'n flin i fi darfu ar llonyddwch rai ohonoch chi, ond mae di llun yn cnoco wrth y drws. Dych'r wythnos i ni fan hyn, i ni yn yr eglwys, i ni gyda'n gilydd fel saint, ond byddwn ni wedyn ni yn gwasgaru trwy'r ddinas yma ac ymhellach, ac fyddwn ni'n ymwneud â phobl y byd. Wel, sut mae Cristnogion yn ymddwyn tu fewn a thu fas? Dyna yn syml yw'r ddau ben i'r bregaeth yma. Wel, y tu fewn, cariad. Dyma anogaeth mawr yr apostol. Nid dyma'r tro cyntaf iddo fe sôn am gariad, yn wir mae'n dechrau y llythyr at y Thessaloniad, yn cofio'n di-bai ger bron ein Duw a'n tad, gweithgarwch eich ffydd a llafur eich cariad. Roedd cariad yn nodweddu y saint yn Thessalonica. Yn yr ail benod wrth feddwl am weinidogaeth yr eglwys, fe gawson ni'r darlun hyfryd o Paul yn gweinidogaethu yn Thessalonica fel tad, yn arwain, yn cyryddu, yn disgyblu, yn annog, ond hefyd fel mam yn gofalu. Darluniau o gariad, tad cariadus, mam cariadus. Ac wedyn ni, yn y drydydd benod, gawson ni'r weddi yma. Adnod 11, bydde di'n Duw a'n tad ein hun yn harglwydd Iesu, i gyfeirio ein ffordd atoch, bydde di'r arglwydd beri i chwi gynyddu a ragori mewn cariad tuag at eich gilydd a tuag at bawb,
fel yr ydym ni ato chwi. Paul yn dweud yn y fan yna, i ni'n eich caru chi, i ni am eich chi garu eich gilydd. Ac roedd hynny yn fater o weddi i'r apostol. Ac felly yn yr adnodau yma, beth mae Paul yn neud ydy dod yn ôl at yr un pwnc. Mae hynny yn ei hun yn dweud yn help i ni. Mae ambell i berson, i chi'n dweud amdano nhw, pob tro fi'n cwrdd â fe, mae'n dweud hyn. Mae'n dweud yr un peth. Wel, mae Paul fan hyn yn dweud eto yr un peth. Pam? Wel, mae'n bwysig. Mae'n bwysig, mae Paul yn athro da, mae Paul, fel ni wedi gweld, yn dad ac yn fam i deulu'r ffydd y credinwyr yn y fan hyn. Ac mae eisoes wedi dweud i chi fel eglwys yn esiampl i credinwyr yn Macedonia ac yn Achaia. Ac yn ran o'ch esiampl Cresnogol chi, wel, mae cariad yng nghanol y cyfan. Felly, dyma ni yn dod at y pwnc yma, cariad yn yr eglwys. Yr union ymadrodd mae Paul yn defnyddio yn y fan hyn, carwch eich gilydd, yr ydych wedi eich dysgu gan Dduw. A'r gair mae Paul yn defnyddio am cariad yn y fan hyn, lle bod chi'n ymwybodol, mae yna mwy nag un gair yn y gwreiddiol am cariad, yw cariad teulu. Mae e'n defnyddio'r ymadrodd yn diwedd brodyr, ac mewn ambell i gyfieithad maen nhw'n dweud fod y gair am frodyr yn gallu golygu brodyr a chwiorydd. Fe ddechreuodd Paul i lythyr at y Thessaloniad yn atgoffa ni fod Duw yn dad, ac fod yr eglwys yn deulu, teulu Duw, yn frodyr ac yn chwiorydd i'w gilydd. Roedd hwn yn rhywbeth unigryw yng nghyfnod cynnar yr eglwys, yn y gymdeithas le o'n nhw'n byw. Y cariad yma sydd yn nodweddu brodyr a chwiorydd. Mae yna gwlwm. Mae yna cwlwm agos. Ond i chi'n rhyfeddu weithiau, mae rai ohono ni yn dod o deuluoedd mawr, rai ohono ni'n dod o deuluoedd bach, rai ohono ni nifer o frodyr a chwiorydd, rai eraill unig blentyn, ac mae yna gariad naturiol, Bedwyr wedi sôn amdano y bore yma. Ond wedyn ni ar y feddod yma, mae yna rhyw Mr a Mrs Jones, a maen nhw'n byw yn Rysolfen. A chi'n gweld nhw mewn cynhadledd, neu chi'n gweld nhw mewn rhyw gyfarfodydd eraill, a chi'n clywed yr enw Rysolfen, a chi'n meddwl am y bobl yma. A mae yna rhyw gariad. Mae yna rhywbeth yn digwydd i'r teulu yn Llangefni, Sir Fôn, ac mae yna Gristnogion yna, Bangor, Aberystwyth, Caerfyrddin. Mae yna saint yn y mannau yma, i ni'n gweld nhw'n achlysurol. Ac mae yna rhyw gariad yn ein calonau ni tuag atyn nhw. I ni'n meddwl am eu plant nhw, i ni'n meddwl am eu pobl ifanc nhw, i ni'n meddwl am eu eglwysu nhw, i ni'n meddwl am eu tystiolaeth nhw. Ac mae yna rhyw gwlwm cariad, ond dyw e'n rhyfedd. Wel, dwi'n meddwl bod e'n rhyfedd. Bod ni'n nabod y bobl yma, i ni'n rannu ffydd gyda'r bobl yma. Duw yw eu tad nhw, Iesu Grist yw eu harglwydd nhw, ac i ni wedi cael yn dwyn i fewn i deulu'r ffydd. Teulu'r ffydd. Nawr, mae Paul yn nodi dau beth am y cariad rhyfeddol yma. Yn gyntaf, mae'n sôn am tarddle. Le mae'r cariad yma'n gwreiddio? Wel, mae Paul yn dweud yn y fan hyn, nid rhywbeth naturiol yw e. Nid rhywbeth sydd yn dod yn y jeans fel petai. Nid y jeans ni'n gwisgo, jeans y corff yma. Mae Paul yn dweud yn y fan hyn, yr ydych chi'n y cariad at eich gilydd, nid oes arnoch angen i neb ysgrifennu atoch. Hynny yw nid rhywbeth deddfol, gair mewn llythyr. Mae'n rhywbeth fwy na hynny.
oherwydd yr ydych chwi eich hunan wedi eich dysgu gan Dduw i garu'ch gilydd. Pwy yw'r athro? Pwy yw'r un sydd yn arglwyddiaethu? Pwy yw'r un sydd wedi symud yn gyntaf mewn cariad tuag atom ni? Duw. Cariad uwch pob cariad arall. I chi wedi eich dysgu gan Dduw. Chi'n cofio falle nôl yn y bennod gyntaf ar y rhyfeddod mawr yna yn y bedwaredd adnod. Gwyddom gyfeillion annwyl gan eich bod chwi wedi eich ethol. Duw yn caru ac yn ei gariad yn dewis. Mae'n debyg fod yna dîm yn chwarae heddi, gêm o rygbi. Ac mae rhywun wedi dewis y tîm yma. Mae'n debyg bod nhw wedi cael penbleth mawr yn dewis y tîm yma. A fydd y tîm yma yn llwyddiannus. Mae'r tîm yma wedi ddewis ar gyfrif gallu, ar gyfrif i rinweddau nhw fel dynion sy'n gallu wario'r gêm. Ond mae Duw wedi dewis tîm. A Duw ddim wedi dewis y tîm yma ar gyfrif nerth, neu rinwedd, neu cyfiawnder personol. Mae'r tîm yma yn mynd i lwyddo. Yn wir, cyn bod amser oedd Duw yn gwybod am y methiannau i gyd, am yr siomedigaethau i gyd, bod y tîm yma'n wan ac yn ddinerth. Ond cymaint i gariad. O'i gariad, mae e'n dewis, mae e'n ethol. Fe'n carodd cyn fy mod. Ac mae Duw wedi dangos i ni ei gariad. I chi wedi dysgu gan Dduw. Nawr wrth gwrs mae yna thema fawr yn y fan hyn yn does. Ha ffordd rhyfeddol mae Duw wedi dangos i gariad. Wel, mae yna gariad yn y creu, mae yna gariad yn y cyfan mae Duw wedi roi yn iddoniau hael, iddoniau ef o'n cwmpas ni ym mhob man. Ond pinnacle cariad y tad, fel nath Bedwyr sôn y bore yma, yw roi fab. Dyma maint, felly carodd Duw y byd, cymaint nes iddo roi i fab. Dyma gwers mawr, bodolaeth a gweinidogaeth a marwolaeth yr arglwydd Iesu Grist ar y groes. Ac mae'r arglwydd Iesu Grist yn tynnu sylw at hyn. Roedd y tad yn ei garu ef, roedd ef yn caru'r tad, Ioan 13. Roedd e'n mynd yn ôl at y tad. Ac fel athro da, dyma y wers ola fel petai, cyn iddo fe fynd i'r groes. Maen nhw gyda'i gilydd, maen nhw o gwmpas y bwrdd. Ac mae Iesu Grist yn codi o'r bwrdd. Nawr, meddyliwch am y cyd-destun. Roedden nhw wedi cerdded trwy strydoedd llychlyd, stryd i gyrraedd, ac y traddodiad a'r gymwynas, pen y tŷ, bydde wedi wneud siŵr fod yna gwas, nid yn unig yn eu cyfarch nhw ac yn eu croesawu nhw at y bwrdd, ond roedd hwn yn digwydd. Bydde'r gweision yn golchi traed y rai oedd wedi cael ei gwahodd i'r tŷ, y gwesteion. Ond nath neb hynny. Dyma Iesu Grist ei hun yn codi o'r bwrdd ac yn tynnu i fantell, medde'r hen gyfieithad, yn tynnu i fantell ac yn defnyddio'r mantell yna fel tywel. A mae'n plygu'n isel wrth ei traed ac yn golchi. Mae'n gwasanaethu. Dyma beth mae cariad Crist yn wneud. Nawr, cofiwch y pwyslais yma, i chi wedi cael eich dysgu gan Dduw. Pan fuodd Duw yn y byd yma, fuodd Duw yn Iesu Grist mor ifydd, mor ostyngedig, fel iddo llythrenol i blygu wrth traed y disgyblion. Mae un o'r Puritaniaid yn dweud hyn,
pan mae gweinidog yn dweud hynny, mae wedi anghofio pwy yw'r Puritan, ond mae wedi darllen e. Fe edrychais amdanat ar uchelderau orsedd y nef. Hwna'n swnio'n Puritanaidd iawn, yn dweud. Fe edrychais amdanat ar uchelderau ucha'r nef. Fi'n credu mai sylw ar Iowan 13 yw e. Ond, fydd cefais wrth yn rhaid. Dwi'n rhyfedd, brenin tlawd, brenin gostyngedig, plygu yn isel. Mae Duw yn dangos I gariad tuag atom, tra roedd ddim yn dal yn bechaduriaid I Grist I farw trosom. Felly cariad sydd yn gwasanaethu yw cariad Duw, nid just rhyw arddangosfa. Chi'n gwybod, chi'n mynd o gwmpas arddangosfa, chi'n gweld, chi'n sylwi, ond mae rhywbeth yn digwydd, mae yna weithred. Ac I chi wedi cael eich dysgu gan Dduw I garu. Y wers yw bod I fab di plygu, bod I fab wedi gwasanaethu. Ar un o'r teithiau nes I China, eithon ni I le anghysbell iawn, lle roedd yna 2 wraig, un o America, un o'r Almaen, a'r llall o Hong Kong, wedi mynd I wasanaethu mewn cymuned heb eglwys o gwbl. Hynny yw 2 ohonyn nhw oedd yr eglwys yna. Roedd rhaid cael caniatad y swyddogion lleol. Swyddogion oedd yn perthyn i'r blaid gomiwnyddol. Ac nid yn unig roedd rhaid cael caniatad, ond yn ôl traddodiad mawr China, mae popeth yn goffod cael ei wneud yn iawn, roedd rhaid galw llywodraethwyr y dalaeth, y province I gyd, I gyfarfod arbennig, le fydd yna lofnodi cytundeb bod y 2 yma'n cael gweithio yn yr mannau hynny roedden nhw wedi dewis gweithio, hyfforddi plant, hyfforddi oedolion ac yn y blaen. Ac felly roedd rhaid cael cyfarfod ac medde'r llywodraethwr lleol, y dalaeth, bydd rhaid I pennaeth eich asiantaeth chi I ddod I lofnodi. Dyw'r llofnod chi ddim digon da. Bydd y llofnod o'n hochor ni yn cael ei arwyddo gan prif llywodraethwr y dalaeth. A mae rhaid wel, digwydd bod ar y pryd, James Hudson Taylor IV oedd pennaeth yr asiantaeth yma. Ac felly fe ddath James Hudson Taylor IV i'r dalaeth yma, lle fuodd I hen ddadcu felly yn gweithio blynyddoedd yn ôl, Hudson Taylor, ac roedd y seremoni yma mynd I ddigwydd. Ac roedd gofyn I James Hudson Taylor IV I anerch a dweud, pam I chi wedi dod yma? Pam I chi eisiau'n gwasanaethu ni? Mae'r gragedd yma I ni'n gweld yn ôl I y swyddi oedd gyda nhw yn ei gwledydd I hunan, a gweld o'i cymwysterau nhw, bod nhw'n bobl alluog dawnus iawn, ac maen nhw wedi rhoi o'r neilltu ennill cyflog mawr yn ei gwledydd nhw ac wedi dod yn fan hyn. Fe benderfynodd James Hudson Taylor, oedd wedi dweud wrth y 2 wraig, fyddai'n mynd I siarad a eisiau chi wneud rhywbeth. Eisiau chi ddod I fewn, I chi mewn ardal yn yr haf, poeth, chwyslyd, llychlyd o China a sandalau oedd pob un o'r swyddogion yn gwisgo. Ac rwy am I chi ddod I fewn, a byddai'n dod lawr o'r lectern, platform, ac newn ni olchi traed yr swyddogion comiwnyddol. Ac wedyn ni, fyddai'n dweud nhw, bod ni wedi dod yn enw'r un nath blygu I olchi traed disgyblion. A'r peth mwyaf I ni eisiau I chi feddwl ac I ystyried, oedd e ddim yn gallu efengylu'n uniongyrchol, rwy am I chi feddwl ac ystyried a fyddech chi eisiau gwybod mwy am yr un I ni wedi dod yma yn ei enw
i'w gynrychioli ef yn eich plith chi. Wel, pan ddigwyddodd hyn, Dr James, a bwysig yn China, bod e'n gallu mynd yn ôl a'i ache i'r cenhadwr cyntaf Hudson Taylor, hynny yw iddyn nhw oedd yn ddyn pwysig, bod y dyn pwysig yma a'i gydweithwyr pwysig wedi dod a plygu a golchi. Felly, esiampl sydd gan yr arglwydd Iesu Grist yn y fan hyn. Uwch ben pob peth, cadwch ymlaen i garu eich gilydd. A mae cariad yn gwasanaethu. A'r beth o'i am wneud ydy atgoffa chi yn gwybod, fod Paul wedi ysgrifennu at eglwys arall yn do, a sôn am caru eich gilydd. 1 Corinthied 13. A dwi'n mynd i ddarllen yr adnodau yma, a beth o'i am i chi wneud ydy meddwl am eich hunan, meddwl am y bobl sydd o'ch blaen chi, wrth eich ochr chi, tu ôl chi, yn y llofft, ar y llawr, meddyliwch am eich cyd Gristnogion, a meddyliwch am y geiriau yma. Y mae cariad yn amyneddgar. Colli amynedd gyda'ch gilydd, gyda'ch hunan, gyda'ch eraill. Cariad yn amyneddgar. Y mae cariad yn gymwynasgar. Nid yw cariad yn cenfigeni, nid yw yn ymffrostio, nid yw'n ymchwyddo, nid yw'n gwneud dim sy'n anweddus, nid yw'n ceisio ei ddibenion ei hun, nid yw'n gwylltio. Wel, mae'n siŵr bod rhaid ni'n gwylltio weithiau. Gwylltio eto gyda'r eraill. Yr un sy'n agosa sy'n derbyn y gic, medden nhw. Nid yw'n cadw cyfrif o gam. Nid yw'n cael llawenydd mewn angyfiawnder. Mae'n cyd lawenhau ar gwirionedd. Mae'n goddef i'r eithaf, yn credu i'r eithaf, yn gobeithio i'r eithaf, yn dal ati i'r eithaf. Ac yn cyd-destun Corinthied ac yma yn Thessalonied, i ni wedi gweld yn do, allwn ni gael gwybodaeth, allwn ni gael rethreg, allwn ni gael doethineb mawr, doniau, Corinth, ond os nad oes cariad. A dyma pwyslais Paul felly yn y fan hyn. Ac mae'r cariad yma wedi Duw sydd yn eich dysgu chi. Ond yr ail beth mae'n dweud, a mae hyn yn gyflym iawn, mae e'n sôn yn diwedd, yr ydych yn gwneud hyn i bawb o'r credinwyr. Nid bod na ddim cariad yn eich plith chi, yn wir mae e'n canmol nhw fod na cariad at bawb o'r credinwyr trwy Facedonia gyfan. Ond yr ydym yn eich annog gyfeillion i ragori fwy. Hynny yw, bydd na rai bobl fori yn mynd i'r gym, a bydden nhw'n ymestyn, a bydden nhw'n plygu, a bydden nhw'n datblygu, ac bydden nhw'n ehangu gorfforol. A dyma'r darlun yn y fan hyn. Mae'r eglwys, os liciwch chi, fel gym, ac mwy. Ewch ati yn fwy. Mae Warren Wiersbe yn dweud, mae gres canolog yr eglwys, central heating yr eglwys yw cariad. Chi'n dod mewn weithiau a chi'n dweud, sneb di roi'r gres mlaen. Ond gobeithio fod na gres canolog yn ein plith ni. Cariad Duw atom ni yn unau yn caru yn gilydd. Dyna sy'n digwydd tu fewn. Yn gyflym iawn, yn ail, mae di llun wrth y drws. Pa wahaniaeth mae'n Cristnogaeth ni'n wneud yn arbennig yn y gweithle? Ac fe all y gweithle i nifer ohonoch chi fod adre. Gwaith yw cadw aelwyd, gwaith yw magu teulu, ac wedyn ni gwaith yn y swyddfa, gwaith yn yr ysbyty, gwaith yn yr ysgol, gwaith yn y coleg. Lle ma'ch gweithle chi? Le chi mynd fori? A rai ohono ni sydd wedi camu nôl o'r i'w weithle i weddio, i gofio am y rai hynny sydd yn y gweithle. A dyma'r canllaw mor ymarferol, mae mor syml
yn diwe. Mae Paul yn sôn yn y fan hyn. Yn eich annog gyfeillion i garu i'r egori'n fwy. Wedyn ni, i roi eich bryd ar fyw yn dawel, dilyn eich gorchwylio'n eich hunan, gweithio a'ch dwylo eich hunan fel y gorchymanasom i chwi. Fel byddwch yn ymddwyn yn weddaidd, yng ngolwg y rai sydd y tu allan ac ni fydd angen dim arnoch. Petai ni wneud arolwg syrfeu yn y mannau hynny le ni'n gweithio, i chi nabod unrhyw Gristion, a fydden nhw'n dweud, o, dwi fi'n nabod hwn a hwn, neu hon a hon. Mae hynny'n rhywbeth Gymraeg iawn yn dweud. I ni nabod yn gilydd o ryw gylch arbennig o waith. Sut berson yw hon a hon? Sut berson yw hwn a hwn yn y gweithle? Wel, falle bydden nhw'n tynnu sylw at y domniau, bydden nhw'n tynnu sylw at yr arbenigedd sydd gan y Cristion. Ond arbenigedd y Cristion yn y fan hyn yw pethau ymarferol iawn. Nawr, mae hyn i gyd yn bwysig yn dweud, oherwydd mae yna duedd weithiau yn does. Mae yna fyd secular, byd y gwaith, a mae'r eglwys. Mae gras a mae pethau naturiol. Ond mae Paul yn cyfannu yn y fan hyn. Mae yna rhyw cydbwysedd hyfryd. I ni'n un fath o berson fan hyn, ond dylwn ni fod yr un fath o berson fan draw. Ac wrth gwrs mae hwn yn y cyfnod cynnar yma mor bwysig. Dyma'r Cristnogion cyntaf. Ac falle chi yw'r Cristion cyntaf ddeith rhywun ar ei draws yn y lle gwaith. A sut berson i chi mynd i fod? Wel, mae'r pethau fan hyn yn dweud mor ymarferol. Mae yna gynnwrf yn y byd, mae yna gynnwrf yn y lle gwaith, mae yna gynnwrf yn y byd gwleidyddol, mae yna gynnwrf ym mhob man, stormydd hyd yn oed. Ond mae'r Cristion yn mynd i fod yn dangnefeddus. Gwyn ei byd y tangnefeddwyr. Mae'r Cristion yn mynd i fod yn addfwyn. Dyw'r Cristion ddim yn mynd i gael ei adnabod am y sŵn a'r sylw mawr. Mae'r Cristion yn mynd i weithio'n dawel. Mae Paul yn y fan hyn yn rhoi urddas mawr ar waith, gweithio gyda'ch dwylo. Mae yna bosibilrwydd, mwy na posibilrwydd. Oedd na duedd, mae Paul yn mynd i sôn am yr ail ddyfodiad nes ymlaen. Ni'n disgwyl am ail ddyfodiad Iesu Grist, sy'n pwynt i ni trafferthu wneud gormod yn y byd yma. Ond mae Paul yn sôn yn diwedd nes ymlaen i ni'n annog chwi gyfeillion, ceryddwch y segurwyr. Dyw'r Cristion ddim yn un sydd fod i segura. Nes ymlaen yn ail Thessaloniad, mae yna fwy o ddysgeidiaeth ar hyn. Tybed oedd yna demtasiwn ymlith Cristnogion oherwydd, wel, y pethau ysbrydol sy'n bwysig, pethau mawr yr eglwys. Galwad i weinidogaeth ac i genhadaeth sy'n bwysig. Ond mae Paul yn y fan hyn yn sôn am alwad i weithio. Dwi'n cofio cael help mawr a dosbarthu'r llyfr yn y ddau eglwys fioni. Llyfr pwysig yn y marn i, ddaeth allan gan y Banner of Truth, The Callings, lluosog. Nid y galwad, i ni'n sôn am, mae wedi cael galwad. The Callings, a mae Paul Helm yn y llyfr yna yn dangos i ni fod yr alwad i fod yn fam, yn dad, yr alwad i fod yn athro, yn nyrs, yr alwad i weithio, i gyngor, neu lle bynnag mae'r gweithlu. Mae'n bwysig. A does dim rhaid mynd ymhellach nag oes na Nazareth i brofi hynny. 30 mlynedd yng nghanol y llwch, yng nghanol y siafins, yng nghanol y gweithle, fi oedd Iesu Grist yn ifydd i'w dad daearol ac i'w dad nefol. Oedd Iesu Grist y sair o Nazareth.
roedd Paul yn wneithurwr pebyll. Oedd e ddim yn sigira. Oedd e'n gwneud rhywbeth gyda'i ddwylo. Eto, ni'n mynd yn ôl i'r ardd. Eden, garddwr. Mae yna bwyslais mawr nawr yn does. Mae rhaid i ni ffocysu mwy ar cyrsiau galwedigaethol. Wel, croeso i fyd y Beibl. Galwedigaethol, garddwr, trin yr ardd, sair, pren, gwneithurwr, pebyll. Mae'r cyfan yma yn rhan o'n tystiolaeth ni. Ac ni'n cael yn atgoffa yn y fan hyn fod pob maes, mae'r oll yn gysygredig. Cariad yn yr eglwys, gwaith yn y byd, a'r cyfan gobeithio yn dwy'n tystiolaeth, fel bod pobl ddim yn gweld ni, ond yn gweld yn tad sydd yn y nef. Gadewch i ni weddio. O arglwydd ein Duw, ni'n diolch i ti fod dy air di mor ymarferol, fod dy air di yn cyfarch ni yn y fan lle ry ni, yn yr eglwys, yn y byd, yn y cartref, yn y gweithle. Mae gan dy air di, nid yn unig rhywbeth i ddweud wrthyn ni, ond rhywbeth i ddangos i ni. Dangos dy ogoniant di ym mhob man, ym mhob lle, fod yn halen ac yn oleuni i'r byd o'n cwmpas ni, fel y bo i eraill trwom ni, ddod i adnabod dy gariad di. Amen. Wel, emyn sydd yn weddi i orffen. Ni ffili cofio beth oedd yr emyn, na fe, boed i feddwl Crist yng Nghaedwad. Boed i feddwl Crist fy nghaedwad, fyw o mewn o ddydd i ddydd. Boed i'w gariad lywodraethu, o llawnaf mewn ffydd. Ddwch Duw dadnefol, fod yn bennar mywyd oll, nes fod gennyf heddiw rannu, gyda'r haesia'r goll. Oed i gariad Crist fy llenwi, fel y llenwar dŵr y môr, a'i ddyrchafu minnau'n plygu, grymus yw yr iwr. Oed i'm redeg gyrfa'r arglwydd, gydaner drwy dŵr y ffon, minnau drychaf ar fy Iesu, wrth i'm fynd ymlaen. O arglwydd, cadwa ni yn edrych ar yr arglwydd Iesu, yn geidwad, yn brynwr, ond hefyd yn esiampl ac yn fodel i ni. A gad i ni yn awr i dderbyn eto o'i ras, gras ein harglwydd Iesu Grist, cariad Duw y Tad a chymdeithas yr Ysbryd Glân. Amen.